Azul fell-awen, anṣuf yes-wen, mreḥba yes-wen ar tedwilt-agi usewwi di la chaîne-agi inu n taqbaylit i yettabaɛen Cuisine Kahina Ǧerǧera. Tagi ihi as-semmiɣ Kahina Ǧerǧera Kabyle, di tagi ara d-nxeddem la traduction les vidéos n taɛrabt, ad tent-id-nettarra ar teqbaylit di la chaîne-agi ihi. Ttmenniɣ ad tilim s waṭas, yeɛni d waṭas yid-wen ara ɣ-ittabaɛen, axaṭer-nni la chaîne-agi ad tili 100% s teqbaylit. Ad nebdu ihi la vidéo-agi, nexdem ass-agi tagi d tamezwarut i d-kkseɣ si la chaîne n Kahina Ǧerǧera Cuisine. Ihi seksu n sebɛa isufar ilmend n Yennayer. Ahat teslam s unawel-agi. Di leɛwayed-nneɣ n Leqbayel, leɛwayed n lejdud, njemmeɛ-d akk akka ibiṣaren, nxeddem seksu-agi i wakken aseggas ad yili d amerbuḥ, ad yili d aseggas n lxir, aseggas yefran, aseggas deg wadeg ara teǧǧuǧeg tfellaḥt. Ad nexdem, yeɛni isufar d les légumes secs, nexdem sebɛa, ihi ad s-nexdem ciṭuḥ n lexliɛ, le symbole ad s-nexdem ayaziḍ neɣ lpulay deg-s. Nesɛa ibawen iqquren, lḥemmeẓ, llubyan am leɛyun, llubyan-agi daɣen tazeggaɣt, ad nernu, s-nerr, yeɛni kan lebɣi ad s-nernu irden, nekk ur ten-sɛiɣ ara dagi. Ihi ad xedmeɣ ibawen-agi concassés, ad s-nernu leɛdes d ubiṣar akked lebṣel. Ma d lpulay-agi, ssardeɣ-t uqbel, ssardeɣ-t-id di tmes. Ad kent-d-ɛawdeɣ ihi isufar, neɣ ad kent-d-ɛawdeɣ isufar ara sxedmeɣ ass-agi. Sebɛa ibawen, d lḥemmeẓ, d llubyan m leɛyun, d llubyan-agi tazeggaɣt. Dagi d ibawen akka concassés, yeɛni kkes-asen teclemt, ubbin akka d tifsitin. Leɛdes d abiṣar neɣ les pois cassés. Lpulay txedmemt deg useqqi-agi, ufan mi tessardemt ukli, ad tcewwimt-tt. Ur ttarraɣ ara ticcert nekk di seksu-agi, ḥemmleɣ ad rreɣ, ad sṭuqteɣ lebṣel deg-s. Lebṣel xas ur t-teẓẓademt ara mliḥ, gezmemt kan tubyin timecṭaḥ akken ad d-iban di lmerqa-nni. Ihi ayen tella dagi yiwet l'étape importante ad tt-nexdem, ad nesli ibawen d leɛdes d llubyan-agi, ilaq ad ten-nesli, akken ma teẓram tettaken-d aman, aman d iberkanen, ilaq ad s-ten-nekkes, ukan ad ten-nexleḍ ɣer la sauce, ad teqqim ur tesɛi ara lbenna. Acu-t uqbel, ibawen-agi ad ten-nesseqcer, ad sen-nekkes idis-agi kan ufella. Bla ma teksemt acu ticlemt-agi, xaṭer tesɛa aṭas n lfayda, neɣ aṭas n les vitamines, fehmemt-as kan akka. Sqecremt kan idis-agi ufella, tekcemt iwwi wa d aẓidan. Ihi di tazwara, atan ihi mbeɛd imi ten-sqecreɣ ukelli, ad ddmeɣ isufar-agi akk d-nniɣ, ad ten-rreɣ deg waman, aman-agi ciṭuḥ kan, mačči aṭas, s-rnuɣ ciṭuḥ-nni n lexliɛ, i wakken d ayen akken ad d-yefken lbenna. Ha-ten ihi, ad ten-rreɣ ad slin. Wagi mu neqqar tiyessetmatin neɣ aytmaten, seksu n sebɛa isufar, akken tebɣamt nexdem, nebɣa ad t-nxedmemt s seksu acebḥan neɣ lemḥewwer, neɣ seksu n yirden. Ad yili akken axir, d win i iẓiden, ma win ad t-id-ixedmen seksu s yirden axir. Ur ten-rreɣ ad slin. Mi d-bran akk i waman-nni-nsen akken iberkanen, ad ten-kemmleɣ ar tkukuṭ neɣ ar tasilt, neɣ amek i s-teqqarem kunwi. Tura dagi, lmakla-agi ur iḥemmel ara lqelyan, ur t-nqellu ara, ad nerr kullec d asemmaḍ ɣef tikkelt. Ad zwireɣ di lebṣel-agi ihi, kuk d-nniɣ xedmemt snat tɛeqqayin tebṣelin yelhan. Gezmemt-tt axir akka d agzam, ur tt-ẓẓademt ara. Rnumt lḥemmeẓ, yeɛni ayen akken i d-neǧǧa seg isufar-nni imezwura. D ibawen-agi concassés, nernu abiṣar. Wigad-nni atnan asellin. Atan, bdan ad ttayzagen waman-agi i sen-nerra. Umer d lebɣi ad s-nbeddel aman sin tlata tikkal. Iwakken lmerqa-nni ad d-teski bninet, wa ad d-teski teṣfa. Aṭas ur yessinen ara ad d-swejden akka seksu-agi. Abeɛda tidak akka i d-yusan ar tmurt n Leqbayel d tislatin. Ihi d lmend ad tḥefḍemt. Lmerqa-agi ḥemmleɣ, ufan ara s-terremt zzit uzemmur, snat neɣ tlata tɣenǧayin timeqqranin n zzit uzemmur. Nekkini qqaren ttarraɣ kan ifelfel aberkan. Rnuɣ-as lmelḥ, kunemti ma tebɣamt ad terremt iɛeqqaren izeggaɣen, neɣ lpaprika, neɣ ad terremt zzerriɛa lkesbar, zzerriɛa lbesbas, akken tebɣamt, akken tḥemmlemt. Nekkini ḥemmleɣ-ten, akken tḥemmel yemma. Nettarra lqut-agi, nettarra-yas kan ifelfel aberkan. Ha-t-an ihi, mbeɛd imi slan les légumes akkagi, slan, slin, ad sen-kkseɣ aman-agi-nsen, ad kkseɣ ciṭ-agi n lexliɛ, ad t-rreɣ s usqi-nni amezwaru. Twalamt aman i d-fkan dagi? Dagi ilaq ad ten-nerr lmerqa-nni, ad nesservi, s wis ad nesservi ṭṭɛam-agi. Tura ad ten-kemmleɣ, mbeɛd imi ten-ṣeffeɣ, rriɣ-ten di tseksut. Tura ad ten-kemmleɣ, ad ten-rreɣ s aseqqi, neɣ ad ten-rreɣ ɣer la cocotte-nni i yebdan ad ttayzagen yakan, axaṭer ulamek i ten-rriɣ wigi dagi yeslin s aman isemmaḍen, am wacu ad mexsin ur ttewwan ara. Rǧiɣ arma yuzagen imezwura-nni. Ar taggara, ad s-nerreɣ lpuli. Tura lpuli dagi, ayen i tebɣamt, nekkini bɣiɣ kan ad kent-d-xedmeɣ une démonstration, neɣ ad kent-d-fkeɣ, ad kent-sḥefḍeɣ asewwi-agi neɣ anawel-agi. Rremt ayen i kent-iɛeǧben, ɛla ḥsab iɛeggalen-nkent. Akka i d-neqqar, kul aɛeggal s uyaziḍ, normalement di yennayer, kul yiwen ad yečč, ad yerwu, yečč arma yerwa, seg uyaziḍ neɣ si poulet. Rniɣ-as ar taggara, win iḥemmlen, ma tebɣamt ɣer ciṭuḥ teqreḥ di la sauce-agi, rremt-as ifelfel akka yeqquren, ifelfel azeggaɣ yeqquren, iqerḥen, bien sûr. Nekk dagi srexseɣ-d seksu n yirden neɣ temẓin, akken tebɣamt, ayen i tesɛamt ɣur-kent, akked seksu-agi icebḥen, lemḥewwer, wagi d-nessexdam akka, d-ntteg deg ussan akka deg useggas. Tura dagi d afurruɣ wis sin. Wagi mi ara tt-id-tservimt akka di yennayer, ça symbolise anawel n Leqbayel. Ha-t-ah, mbeɛd yewwa, sebbeɣ-d timellalin tuftiyin, yella dagi ifelfel aqerḥan. Ma tesɛamt, ternumt-d ikil, neɣ iɣi, neɣ lebben. Ha-t-an useqqi-nni, a tiyessetmatin neɣ aytmaten, ad d-yeffeɣ akka d aneggaḍ, ɣef wayagi i kent-nniɣ, ur iḥemmel ara ad s-ternuḍ aseqqi-agi, ur iḥemmel ara ad s-ternuḍ ṭumaṭic neɣ tomate concentrée neɣ ṭumaṭic n tɛeqqayt. Akka kan ara d-yeww. Tura ad d-yeqqim d aneggaḍ seg ubiṣar-nni, abiṣar-nni ad yuɣal ad yefsi irkelli, ibawen-nni concassés daɣen ad uɣalen ad fsin, ɣef wannect-agi i ten-ttarraɣ deg useqqi, ad teqqim akkagi d tabninant u d tateqrant. Ha-t-ah, ncallah aseggas-agi d aseggas n lxir, aseggas ameggaz, aseggas amerbuḥ. Ttmenniɣ ad tilim s waṭas akkagi di la chaîne-agi, axaṭer tagi ad tili s teqbaylit kan, ur ttili ara deg-s les vidéos-nni n taɛrabt, ad ten-ǧǧeɣ kan di la chaîne Cuisine Kahina Ǧerǧera DZ, ihi. Ad d-serviɣ, mbeɛd mi s-terram ciṭuḥ la sauce, dehnemt-tt s zzit uzemmur, ulac ayen icban lmakla-agi. Ama di lbenna, ama d ayen akk d isufar akk i s-nerra, yelha i ṣṣeḥḥa, twalamt d les légumes akk i nessexdem. Yeɛni lmakla-nneɣ n Leqbayel ur tt-nettaf ara anda nniḍen, la culture-nneɣ, elle est riche, abeɛda ayen yeɛnan anawel d usewwi, tin ay iḥefḍen akk lmakla-agi, d ayen yelhan. Ha-tt tettban isufar-nni, atan, ma d llubyan, d lḥemmaṣ, d leɛdes, d ibawen-nni, atan akka ten-nettwali, ma d wigad nniḍen fsin. Ad ten-nservi ihi s tmellalt, s ifelfel, d imurṣulen-agi uyaziḍ mi ara yeww. Ad s-nernu ad ten-nedhen s zzit uzemmur, ulac i yecban aya. Abeɛda deg ussan ma yella semmeḍ lḥal. Ttmenniɣ anawel-agi n wass-agi d win i ken-iɛeǧben, aseggas ameggaz, yennayer amerbuḥ i tikkelt nniḍen. Ǧǧemt-iyi-d akka imeslayen ma iɛǧeb-ikent unawel-agi n wass-a. Ad kent-ǧǧeɣ di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa uḥnin, di la vidéo nniḍen. Aseggas ameggaz, qqimet di lehna d lxir, ttḥadaret iman-nwen.